Kako nastaje duga? A kako ledi snijeg? Kako kruži voda? Kakav je to brijeg? Kada dođe plima? Čeg na nebu ima? Vjetar ti šapće. Saznaj sve što te zanima o novom Lino kalendaru. Lina te poziva u svijet super zabave. Srkni novi Lino Choco Drink. Kreni u avanturu. I budi i ti Lino pobjednik. Gle, čuperak mu se ludo miče. Lino priča nove priče. Lino kranči njami od cjelovitih žitarica. Moje ime je Medvjedić Lino. Upoznaj moje prijatelje u novom Lino kalendaru. Sakupljene lentice s Lino proizvoda i ispunjen kupan sa svojim podacima pošalji na moju adresu najkasnije do 30. studenog. I Lino kalendar je tvoj! Lino, prirodno je fino. Podravka! Dragi Linači, stiže novi Lino kalendar uspomena. Uživajte u pričama, igrama i poklonima. Zabilježite sretne trenutke i pretvorite ih u nezaboravne uspomene. Tu su i planer i Lino poster s kalendarom koji će vas pratiti kroz godinu. Ja sam Lino, darujem ti dar, novi Lino kalendar. Sakupljene lentice sa proizvoda i ispunjen kupon sa svojim podacima pošalji na moju adresu najkasnije do 30. studenog. A dok ti kalendar ne stigne, zasladi se linoladom nugat. Ja sam Lino, darujem ti dar. Novi Lino kalendar. Izraži medvjediće sa Lino proizvoda u ukupne vrijednosti 2 kg i sa popunjenim kuponom pošalji do 30.11. na Lino poštanski pretinac 160 48.000 Koprivnica. I darujem ti svoj novi kalendar. Medvjedić Lino daruje vam dar, novi Lino kalendar. Sakupite Lino lentice u vrijednosti od 1 kg. Pošaljite ih zajedno sa svojim podacima na Lino PP 501 71.000 Sarajevo. I Lino kalendar je vaš. Moje ime je Medvjedić Lino. Uvijek spremam prirodno i fino. Čokolino, frutolino, fine super kašice. Miješaj brzo tatice. Ukusne i hranjive Lino žitne kašice. Da rastemo sretno i zdravo. Moje ime je Medvjedić Lino. Bebi spremam prirodno i fino. Hranjive žitarice. Za sve sretne bebice. Nove žitne kašice. Dodaj vode, to je sve. Moja prva žličica je fina. Svi mi sretno rastemo uz Lino. Srce puno radosti Lino nam je donosi. Lino, moja prva žličica. Gle, nosić mu se ludo miče. Lino njuška fine priče. Punjeni jastučići s linoladom. U svakom pakiranju pronađi figuricu. Zalogaj sreće za vaše najmlađe. Lino mliječni deserti. Sve što treba vaša beba. Gle, uši mu se sama miču. Lino ima zdravu priču. Nove Lino žitarice bez glutena.